Nā, kei te whai whakahoutanga te marae o Murihiku i Waihopai, e 9 miriona tāra te uara, ā, ko te pūtea nei e ahu mai ana i te tahua urutā, 3 piriona tāra, a te kāwanatanga. Mā tēnei pūtea a te kāwanatanga ki te rūnanga o Waihopai, ka tū he wharekai hou, he tari hou, he papakāinga hou hoki mō ngā kaumātua. Nā te māngai tōrangapū mō te Tai Tonga, arā, nā Rino Tirikātene, rāua ko te Minita i ngā take pūtea a Grant Robertson, tēnei kaupapa i pānui i te rā nei. Ā, kāore e kore, ka whai hua nui te rohe whānui katoa i te kaupapa nei, inā koa, 33 ngā tūranga mahi hou ka hua ake i te wā o te whakatū i ēnei whare hou, ā, hei te otinga o te kaupapa, e 8 ngā tūranga mahi toitū ka tū. State of them right now is it was up in 83 and it's got a lot of asbestos in it. Because of the asbestos we need to pull it down and reshape it and make it so that it goes into the future. Ko te uara o te katoa o te kaupapa nei ko te 12.5 miriona tāra, ā, e 2 tau te roa o te kaupapa nei.